Hà dettu chì machina! È ma sorta pà Capudannu. Nò, nò, semu quì, semu bè tranquilli, eh? Femu inseme, femu inseme pà Capudannu, allez, allez. Allez, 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 ghjuchemu appena, eiu. Allez. 33! U duttore, u duttore. Oh, Madonna. Ma chì t'hà dettu quista quì? Era i so anni, 33! Ah, Madonna, mì 33, 33 di a scagliola, tric è trac è tù sè fora. Basta pà tè. È bè, avà sè fora, oh là là, ùn hè micca vera, oh. Hè fora di strada, vera, allez. Allez. Vedi ciò chì facenu l'omi, eh? 38, 38. È ora di 38, tè. 38, è ok, eiu l'aghju. Eiu ùn aghju nunda. Allez, bulica, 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 bulica. Oh, li piacia sempre, eiu quandu bulicava u so caffè. Ah, perchè ciò chì tù bulichi sapete u cervellu dinò à tè, piuttostu chè u caffè. 13 Sant'Antone. 13 Sant'Antone. Oh, si chjamava Antone. Oh, ma... Parla più, parla più. Pasquale, t'hà un tipu è eiu ùn aghju nimu. Ma eiu si piazza un tipu in u paese, eh, quantunque. È allora, eh? Mi face apposta chì ùn aghju nunda eiu. È sè sfurtunata, sè sfurtunata, me zitedda, dai. Bulica, bulica, bulica. Alessandra, ùn aghju nunda eiu. Bulica. 67. Nò, ùn aghju micca. Tù ùn hai micca? Ùn hai nunda tù, allez, aspetta, aspetta. Allez, ùn ne pò più a tinta, oh. Allez, ci hè da sente di mè. Bè, Culanda, bè, Alessandra, bè, allez, bè. Bè, mandate versu Culanda. Vedi cum'è hè bellu, chì bellu. Allora, a sapete, emu à passà un bellu 31, eh? D'accordu? Un 31 di merda! Ma nò! Ma nò, ùn ci hè micca di cusì, eh?